Mulai beli bola, Bang. Ini tuh nih. Mana saya pakai kacamata? Ya berkah. Yeay! Tipis. Tipis penalti. Kona tipis mana ibözi mana no. Hah? Oh, hah? Hidup Kabota! Da, na lö jase ba mau se da. Tenga na lö baga wani fadabu i. Gol! Börö satu grogi ya, biar ba. Lö, lö. Tola bisa ini ada ini. No i'ila. Apa itu? Ele. Yes, Copenhagen. Copenhagen.